nai tongnai takhuk tei bukhuk songno omono koinai jara nai tongnai rokno, viewers rokno norok bo naila hai khe share khaidi, comment khaidi, kaham haya nai sadi tei oroni bisingo chaya rok tong hai khe norok bo comment khai sadi. Hingkhe omono nono swngnai tini, Goria mwtai, haiya khe ba Buisu, joto palailai tongo. Hingkhe omo le twmani bagwi palaijak kha, haiya khe ba bophoroni chini srishti wngkha, omono kisa lukurokno sadi. Che, ang kok saya kosani, joto hodarokno ang dhonnobad rwo, ani kha bai yapharwi ang jotono khulumgo, hingkhe ta oro nai tongnairokno bo haino ang ani khano phurwi yapharwi ang jotono no khulumgo, hingkhe ang jotono no hamari bo rwo. Tei kok khe Buisu, Buisu chengjakya hwnkhe Goria mwtai phai manya. Prothom Buisu si srishti ma wngnai. Buisu srishti wngkha chini Maharaja Trilochon bo jokhon te Choitro nokha salnwi narwgwi bo thwila. Hwnkhe no o salnwi o thwimani o hwnkhe no bono balphwng swnagwi ba hoito ba chwng bono tolai de ho, balphwng de ho swnagwi balwi simalwngo susan khola thangphuru balwi thangphuru khai nini kaisa manwi o chopra o khai date darok, khulrok, maichwlangrok, durparok khaiwi la botok bono Hori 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 bol, bol Hori, Hori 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 bol, bol Hori, Hori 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 bol, bol Hori hinwi maichwlangrok, tularok sarwi thangmani nukta. Hai de haiya. Khe jokhon te simalwngo sokla khe bera lai khe no aphuru khe no dahok khlaila. Khe Trilochon jokhon te dahok khlai bai khe no nini 7 din ni pore o khe no Trilochon ni boni bwsa 11 jona rok sraddho jugalwi nini Choitro ses o sraddho wngha. Hwnkhe sraddho jokhon te arombo wnglaha khaino bwsa bwtwi borok thung pairok 11 jona rok gabi dan, ri dan, nini sompot harok dan, dani khlai risi rokno dan khlaiwi bujon kotor khai charwlaha mohaso. Khe o bujon kotorma khai charwmani chamung nwngmung mohaso birat no charwmani karonwi no bono Moha Buisu hwno. Hwnkhe Hari Buisu wngkha nini jokhon te dahok khlaiyani thangphuru khaino o Hori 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 bol, Hori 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 bol hwnphuruni Hari Buisu. Bo khai Choitro nokha salnwi narwgwi Hari Buisu, Moha Buisu hwnkhe no nini chamung nwngmung mohaso kotor khlaimani raja ba kotor, birat kotor hwnwi hwnmano hwnkhe no Moha Buisu hwnwi srishti. Khe o Trilochon je thwiwi mohaso khlaikha wngmano Buisu hwnwi chwng tini jora twi bono no chwng Trilochon thwimani no chwng Buisu hwnwi palito. Bosoro waisa, waisa Hari Buisu, Moha Buisu hwnwi chwng tongthok laiwi, chajakwi, hom dodom khaiwi no chwng palon khlai phaio. Nini piri piri khaiwi. Khe piri piri busi bai na ble, bai mala kusung kusung khlaiwi, Trilochon ni je sraddho Moha Buisu no chwng manigwi obodan kriti palon khlai lai. Khe aphuru khe mangpili kwrwi kho. Tamni hai khe o wa swnagwi ri rok khachijak khai lolai baglai kwrwi kho ta. Omono kisa swbai sai thang se nwng. Jokhon te saka, oro jokhon te puila hwnkhe mang kwrwi, hai de ba na? Hwnkhe mang kwrwi, hwnkhe o mang le bo amalo ba swnajak kha, hai khe ba o mwkhang rok nini yathek bokhorok swnajakma rok tong bwle na, wa ni bagwi. Hwnkhe omo le bo, bophuru ni sing swnajak thangkha, omono kisisa sai thang sidi. O mangkhli swnajakmani bo ma sok phainai, khe Trilochon ni je obodan narwkmani no khe Hari Buisu, Moha Buisu hwnwi hwnlaio. Hwnkhe Rajbongso Hori bongso hwnwi nini Mahadev bai kwrwng phaijak hwnwi no Hori bongso. Khe jokhon te kusung kusung hai khe raja cha khlaiwi phaimani. Khe ne nini Trilochonni je 26 jon khlaiwi pore o khe no aphuru khe no pha upadi ongha. O pha upadi 71 jon pha ni pore khe manik wng phaila. Khe jokhon te manik dharon khlai phro nini oro 170 naungo Mukundo Manik bo rajukto khlai. Khe bo bwswk Khristo o bo rajukto singhason arohon khlai kha, hwnmani Mukundo Manik khe nini 1729 salo bo singhason arohon khlai. Khe boni serial number khe bano nini 170. 170 number Mukundo Manik, hwnkhe bo rajukto singhason arohon khlaima bano nini 1729 salo. Hwnkhe jokhon te Mukundo Manik bo rajukto amalo aphro Jamatia rok nini kaisa kok wanjwi bai hwno Mwtai namok Dokhin Onchol Sonamura Mohokuma o kaisa porboto kotor kuchuk khe tongma jaga o oro soinik bibag rok, Tripura soinik rok, Reang soinik rok, tei Jamatia soinik rok oroni o Amchai oncholo huk chawi no buthu thusa khe soinik rok tong. Hwnkhe oro twi phang khe swba wngkha, oro khe no kaisa Narayon hwnmani ortho wngkha Senapati bokhorok Hari Narayon Chaudhary, bo Senapati. Hwnkhe oroni o je o Hari Narayon Chaudhary Sardar bo, hwnkhe no bo oro soino samonto no twi dului tongo. Hwnkhe oro je hophikha bono no toksak pha bo hwno. O sordar oro nini o twi dului soino samonto no tongnai buthu khwlainai. Hwnkhe borok, hwnkhe oroni o kaisa Mukundo Manik bo dayukto rokha nini Rudromoni Suba hwnwi porboto saka o bo, bono Mukundo Manik dayukto rokha. Hwnkhe bo nini pahar porboto o bo tongjago o Rudromoni Suba, bo odike bono dayukto rokha mayung ronai. Hwnkhe mayung ronai dayukto jokhon nakha hwnkhe ne o toksak phano, o Narayon toksak phano bono nini je soino samonto no joto tongnai proja rok soino samonto Reang wngthung, Achla wngthung, Tipra soino buthu kholai di. Tini mayung ma rwlainai. Hwnkhe buthu kholai khe o Jamatia rok joma khlai bai khe no aske mayung rwlaio. Hwnkhe rwkhlai laio. Hwnkhe bosoro nini 40 jon, 50 jon soinik bo thwiyo, nini o proja rok bo thwi thang ta. O hai khe gotna go gotei tong. Khe din kaisa tamo kha nini nobab somrat bo mayung maliya. Hwnkhe tahi Mukundo Manik raja ba tahi chwngno mayung rohorliya onglang. Thang khobor naigra di. Khe soinik rohorkha mayung rwani chwng bebosta khlai tongo rohornai. Hwnkhe mayung rwani hi bolongo hasong laigo, nini o suba bo thango, hwnkhe tei soino samonto bo thangbaio, proja rok bo thango, hwnkhe mayung rok bo baji rwng thangbai mani, nini o khuar rod khajak bising hasong phano phirogwi yok yok thang phio, hwnkhe no romaliya. Hwnkhe romaya khe hai khe no bisa bisini gotong tei mayung kor bujok maliya. O bujok maliya ni nobab bo jole jagwi soino samonto borok wngkha. Khe Rudromoni wngkha, bo khaini khub shoktisali buddhiman, tawani suani juddo bo kwrwng aswk. Hwnkhe bo sajago kaisa bo 14 debotarni shokti majak o Rudromoni Suba. Khaino jokhon te soino rok phaibaikha nini nobabni soino rok jokhon te mayung nahi phaiphuru khe mayung rohorlai maliya. Khe Udaipur no lunthun khlaiwi mayung buarok, akonrok, nani rokom dhon sompot butrai butrai khe dolsa twlang thangkha. Tei dolsa khlaibai khe na khlaikha oyang tong khe Rudrumuni suba ayang je rajdhani lunthun wngma bai bo jole hojak kha. Chwng oprad le tamo bo chwng bo chesta no nai tongo. Tai hai ba khlai. Tini je khe haniya je nobab ni je soinik rok no je tongmano thung pari chobrai butharwi se paibai sinai hinwi oro je soinik bibhag rok, Aslong soinik, Tripura soinik, Jomaita soinik rok no jukti rokha. Je khe haliya lunthun khlai si nini Mukundo Manik ni bwsala Rajkumar no se romwi se twlang thang kha, hwnkhe ba tero no amchai dului soino dului rosi rok bai se hinwi waisa bai no tokthar bai ha ta bai ha khe ses khlai khibilha ta. Soinik rok no, nobab ni soinik rok no, ajkhe Joy Manik bo, Rudromoni suba bo kwplai wng thangkha. Ajkhaino ek dui din pore khe Mukundo Manik Raja bwsala roin twlang thangjakmani chinta baino khub uansuk te uansuk te khe bithi chawi thwi paila. Thwi paila hwnkhe ba raja kwrwi kha wng thang kha. Khe rajyo o raja se wng thang simo khe phaidi raja tongwi se bwswk chwngno soino nobab ni soino rok chwngno bwswk lunthun khlaiwi onnai khlaiwi thango ta raja kwrwi hinkhe le borok le teisa sujug subida nanai ha phaidi raja si ma songlai sinai hwnwi uansuk lai montri tontri nini borok borok officer rok jukti nagwi Rudromoni suba le buddhi bo gwnang hinkhe nini shokti bo gwnang, dhormo bo gwnang, hinkhe bono se raja rwlai sinai hwnwi Rudromoni suba no raja Udaipur o singhason achuk rwui nwng tinini hoi te o suba bumung se kwmagwi Joy Manik hwnwi karon khlai singhason no arohon ma khlai sinai hwnwi Joy Manik hwnwi bono rajukto rwkha Udaipur. Bo khe o bithi chai thwinai boni bodla de raja. Tei kaisa ni bodla, boni bodla khe rajukto ma wng ta. Joy Manik. Nang sinai ba. Khe Joy Manik, Joy Manik khe 1701 o. Boni serial number khe 1701 number o. Hwnkhe bo bo Mukundo Manik jokhon te bo raja thwi paila hwnkhe kwrwi kha hwnkhe no bo bo loge loge no nini 1729 salo no jora rogwi raja bo phila hata. Hoito o Mukundo Manik wngkha nini aste no mas sing thangsi bosor guri sraliya ta. Hwnkhe thwi paila hwnkhe Joy Manik bo jora rogwi bo rajwk tongphila Udaipur o. Hwnkhe boni koyak din pore hwnkhe tangkha nini rajbongso bo daga rogo berai tongbaio, nini Murshidabad rogo thangwi guri bari wng tongo, borok khwna khe no ayang nobab tangkha, ayang chukli rogwi no lunthun khlai phiya nini hahai no je oroni borok no no roi rohorkha. Khe roi rohorjaknai khe swbang kha nini abo Panskuri Thakur hwnjaknai. Bo phaiwi oro turmul juddo rolaiwi bo kwplai wng thang khe no bo bo Udaipur o bo bo no Indra Manik ni daron khlai rajukto khlai laha ta. Khe no daron khlai laha khe no sei na ha. Hwnkhe nini o Rudromoni suba Joy Manik khe no oro pahar porboto o, o mwtai namok Dokhin Onchol porboto soino semontorok camp khawi birat kotor khai tongmani jaga o thangwi oro asroi nai tongwi laha. Asroi nai khe buddhi khlai philai laha. Hwnkhe no haino soino semonto buddhi chablaiwi phini tei waisa se chwng turmul juddo nanglai phisinai. Hai chwng ta Udaipur amchai gana o se Tripura rajyo se raja mangni khai chwng tongthok laiya. Hindi hinwi nanglai khe no hahaino o Indra Manik raja bo chengwi thang laha khe no bo o mwtai namok Dokhin Oncholo no bo rajukto khlai tongkha ta, oro tei Udaipuro lamok liya. Hinwi, hai khe pahar porboto o no bo rajukto khlai no, oro toksak phasong bai khaiwi no, oro no dirgo bosor tonglai no, oro no kaham kwrwng khai chamung numung nani rokom khai anondo suk suki khaiwi borok oro no rajukto khlai tong khe. O rajukto khlai tongphuru khai no nini soino semonto proja rokno ring khlaiwi jotono no o suba sai khna rwkha. Jotono khna bai de ani soinik singkrak rok. Chwng thasa, kok thasa, pha thasa wngma bai chwng nobabni soino rokno chwng dungwi chwng tini jora tei kwplai wngkha. Kaisa ang kwthang tongsak tei mayung rok bo rong lai liya, mayung rongwi kuno nobab somratno chwng tei rohor lai liya. Ang swmai rokha nirokno tei chwng mayung rongwi chwng bosor bosor chwng butharjak lai liya, mayung bai katharjak liya, chwng bosoro chwng 40 50 jona thwilai tongmani chwng tei thwilai liya. Jotono ang thwimani yagulo phano nirok jotono kok thasa khai, takhuk thasa khai no kwrak khai tongna khlai, nirokno kesa swbai phai maya, rut khlai maya, mecheng maya, nirok ekota boddo khaiwi tonglai bai di, ang thwimani yagulo phano, hwnwi sai bujok khainai soinik rok, sengkrak rok koknai a, bono chini Shokti Raja, chwng je chini je Maharaj Joy Manik je homani no chwng palon khlai no chwng ekota boddo khai thangsinai hwnwi borok swmai lai kha. Hinkhe nini phai tei masa phai phiwi sei phai phila raja bo Udaipuro no phaila. Bo khai swbang kha Bijoy Manik. O Bijoy Manik phaiwi bo Udaipuro rajukto khlai thang hwnkhe aphuru khaino nini Bijoy Manik khai yakai yang bobo thangkha, o Indra Manik khai bo tei phaimaliya bobo hothat khai bobo thwi thangkha, hwnkhe o Bijoy Manik khai bo yakarwi ma thangkha, hwnkhe o Joy Manik suba bobo hothat khaiwi bobo nini 44 salo, nini 1744 salo khaino nini Joy Manik raja bobo thwiwi thangkha. O Joy Manik suba bo thwi thangkha ta. Khe thwi thangna ha khlai jotono chini porbotoni raja thwijala ha. Twma khlai laisinai. Chwng to buddi hara wngkha. Haphano chwng raja thwi thang phano chini kokno chwng ekota boddo khlaino, twma Sikha, twma Riyang, twma Tripura, twma Jamatia, chwng ekota boddo khlaiwino, chwng kwrak khlaiwino, chini suba rajani je koktwmano chwng nawino, chwng boni shokti bai kheno chwng thasa tonglainai. Hwnwi hai khe borok srado rok juga lai kha. Khe sra santi khlai lai kha oro toksak phani orono. Khe je suba raja tongphuru hai kheno chamung numung khlai anondo suk suki khaiwino borok srado khlai lai kha. Hwnkhe tei kaisa khe phaisidi chwngbo haino raja se thwi thangna khlai. Khe kusung kusung je Trilochon sakni Buisu, Moha Buisu hinwi phaimani. Chwng tabok chini suba raja thwimano bo chwng hori hori, hori bol hwnwi no chwng boni susan khola o soklai jago. Hwnkhe no chwng tabok haino boni srado khlai ha khlai je boni mote khe no bidhan ni mote khlai no chwng bo haino moha sok khlaiwi no chwng bo srado khlai lainai. Birat srado kotor khlainai. Moha, moha srado khlaiwi hwnwi srado khlai phai khaino nini bwrai chwrai rok ri kwthar takma rok dan dina, dan dani khlai phai baigo, jemon Trilochon no khlai twi khaino, eke joto koktwma Trilochon ni kok no bo sakha, Suba raja ni kok no bo sakha khaiye, aphuru khaino nini toksak pha sawi khna rwkha jokhon te srado paikhe. Phaisidi, chwng raja bo kwrwi phano, chwng oro buthuk kakya khaino, o mwtai oncholo chwng tongwino, janja para ba, janja elaka ba, phaidi chwng bosor bwrwngno chwng chini suba raja thwimani no chwng kaisa obodan, chwng kriti palon khlai lainai. Khe kriti palon khlai laini hwnkhalai nirok bo jatha nao, ke ke kol nao, kai ke ke wasok nao, wasima nao, khe da nao, khlaiwi juddo kwplai wngmani boni je porichoi no chwng obodhan kriti palon khlai lainai do. Khaino Jomaitia khaino khorok ri narwkha, khaino aslong khaino da twlang thangkha, riyang khai jatha bai kha twlang thangkha, terok khai kol, terok khai wani wasima kol, hai khe wasok khai jani ja khaino bagwi onglaikha i hwnwi swmai tangwi no borok bo bosor guri phaiya khai borok o kol no no risa sada kaphagwi no riyang rok bo haino Goria hwnwi palon khlai kha tanglai toktwi khango. Aslong rok bo haino borokni da no no haino chini omo no chini kriti palon hwnwi borokni da khorkono no omo no chini Suba Raja hwnwi bono no khulum lai kha borok bo haino. Posa barok lai amor phurti khaino borok bo hari buisu buisu palito khlai laio. Khai kwtal Tripura rok bo haino borok bo haino borokni je jatha kol phano borok bo o Jomaitia gon rokno nukma hai khe baksa mangpili rok swna teiwi borok bo para para guri lai laha. Hai khe borok bo haino amor phurti khaino borok bo para brwng nok brwng brwng no akra rok toktwi rok chok rok khangwi no borok bo buisu palon khlaio. Khe oro tok sak phak khai ta khlai kha, phaidi chwngbo bokhorok ri si chwng kheno bagma sibo khe o ri no le chwng phawa nangnai, bahai khe phalainai. Chwng hwnkhe kaisa ri obo khlaiwi budul khaiwi aina no mwkhang hwnwi no bokhorok hai khe mangpili swnagwi chehara khlaiwi bedogwi borok khaino o bwi ri dan roma rok khwtwi ri obo khwtwi khwtwng dan roma rokno pha tegwi bono mwtai bwlai hwnwi khagwi naithothok khaino je Rudramuni Suba raja tongphuru ni hai khe nini ason khai chor gurigwi oro ri pha tegwi naithothok khe bangchai de hotma bo hwnmani kaiwi oro o Suba no bacha rogwi no sing kwrak rok guri mwsalai te kha, khel wnglai te kha, khe yang kwtal Tripura songbo je o Jomaitia hwnma hai khe no khlai laiwi no borok bo haino borok bo bogla rok hwnwi onglaiwi seng kwrak hwnwi. O seng kwrak rok si bogla tabok. Khe amor phurti khaiwi tango tok tango jara manuj khlaini khe o Rudramuni Subani je kriti palon no si chwng tabok Goria mangpili hinwi hwno. Goria, Goria hwnmani kaisa doyamoi borok no kheno chwng Gaurav hwnwi. Haya khai ba maya gwnang, doyal gwnang hwnwi bono no Gaurav. Khe nokbrwng nokbrwng guri laimani kheno Goria. Khe oro ochai. To oro Goria bo bathagra di kisa. Hwnkhe oro nwng to sai thangkha ta singo mwtai bwlai. Hai de na? Hwnkhe o mwtai bwlai hinwi nwng sama jaga o bui baksa khe chongo ar jaga o ri suwi kaisa kai phaiya. Hwnkhe ar jaga o nini rang rok phano khai khai phaiyo baksa, puisa rok ba baksa khai khai phaiyo. Jani ja jatra pot khalai hai de ba na? Hwnkhe omo le twmani bagwi khajak ma kwlai khana. Ekebare niyom ba twmang ma kwlai kha bo. Jokhon te bosor phirok phaila ha khai buisu dino khaino oroni o no songsar tei o boni ason khlaimani o bangchai o khe su songwi obo khaino nini oro tok tango pung tango posa barok wngla ha khaino o agi yaphango no riya dan ni wnglaio riya. Buisu dino khai ta. Buisu dino khai riya ortho wngkhe nini je chukmani rang puisa phano chwng dan rwo. Borok sikla rokno hwnkhe bo risa so rwo. Bono khe riya rwo. Bo nini jog jog no o riya phaio. Trilochonni hoi tene. Khe o riya bo aphuru bo bwrwi sikla chuk hwnkhe phonani le hai khe bo hwnkhe no risa rok no twi no tei bono yapharwi risa soro ta bono no riya dan ta. Khe je chuknai rok hwnkhe bo o rang puisa rok khai dan khlai wng bai hai khe nwng khwtwng pai tak di nana rokom khwtwng phano yaphago hai ta. Riya dan bono hwno. Khe thik o nini niti no nini o Goria bachamani din Buisu. Aphuru khaino jara bwkha muchungnai borok rangchak bori de ong, rupa de ong, ri de ong, hai khe ri rok belai nini sote sote hajar hajar borok rok dan khlai ta. Hwnkhe o bwlaio mwtai bwlaio khathorwi rote ta. Khe o dan. Khe o dan ri no jotna khai narwk phiywi tei ni bosoro bo o somoyo khaino hahaino o ri kwtal bai dan romano hai mwtai bwlai hwnwi khalai phio. Khe tabuk phano tabuk si bahai bo tang agi khe Goria swnamani khe ri paiwi mwtai bwlai khlaiya. O bui dan ni rino. Aswk khe o ri je bui dan yapharmano mwtai bwlai hwnwi khlai sikha de. Khe takrok ba paiwi de khlai kha, bola ang siya, agi khe niyom. Chwng Khasitra rogo nini Jompui ni Mandwi para ni Kubila bwsala Badrai khe Bogla Raja. Borok ano sai thango. Sikha de. Khai bohut jon mwtai mondir khlaiyani hi holaio chini baba Goria Raja le Bolong Porboto ni raja si. Bo kuno dolam bari tongya. Khlai manya, khlai khai chwng hoda binas chai thangnai ma khlaiya hi bada rwlai. Bo Porboto ni raja hwnwi sao. Hwnkhe bo dolam bari bo tongya. Bo toksak phani mwtai. Hwnkhe bono khlai maya no chwng khlai khe chwng belai biporit phaini chini hoda hinwi samo bangwi tak tini jora tei boni mondir hinwi kwrwngsa khlai jaya. Haini jara kherphang nai bo se mai thango. O hai ta obosta. Khe jokhon te bosor phirok phai khe ri dan no no bwlai hin kha o. Oro rangchak rupa dan khlai o. Hai khe kusung kusung phai lai o. Haini no chwng je o bogla sengkrak rok hi homano chwng khe buchiya. Bo o sengkrak rok bo bono bogla hinwi silai khaijak rok, torwal khaijak rok, judo rok laimani mukut rok swite agi rok khe bogla rok no nugo twijak khai gain pusak chumjak khai. Khe borok bo podre pod kok hai sokor kok bisri rok salai ta. Khe ta khai salai liya. Agi khe oro kisa nwng sasidi, jokhon te Goria to mwtai, hingkhe aro jaga o mwtai si hingkhe ba masa si wngna nang khai de na. Hingkhe aro le bahai khe mangnwi wng thang kha. Hai khe ba uro jaga ni tei masa mwtai bai tei masa mwtai ni aro o nwng sengkrak hinwi samani amoro le same same de borok ni tongmung chamung rok le. Bono pore yagulo sanai, ta o masa no ma pailai gra nai ha. Biyal kwrwi no. Khe jokhon te o sengkrak rok bono bogla ong thango, hingkhe te alada bogla hinwi ongwi manya. Hingkhe bono no protek te bosoro khe nini Buisu, hari Buisu, khe o Trilochonni je niyom harino twilaino, o dormono twiwi Buisu hwnwi kwrwnglaiwi Goria orsona phaita. Hingkhe nini ta sara je jagao Goria beraiya hwnkhe ba nobwi nobwi ochai gurigwino puja bali khlaiwi lampra dero twmarok khaiwi ochai sema swngjak twrwng ta. Bosok guri phaila khaino borok guriwi. Hingkhe o Goriani orsona bo toksak pha jokhon te boni nokhlao si sradorok wngha, nana rokom gothona wng thangha, hingkhe toksak phano dayokto nagwi bo bosok brwng no je bwsa bwtwi chukya sak porjonto bo dayokto nagwi palon khlai tongkha ta. Hingkhe bosa aiwi o toksak phani orono onglaio. Hingkhe para khungsa berai laio. Para khungsa berai lai khe no dan dani wnglai tewi. Hingkhe rang puisa kisa wnglai tewi. Nini mai bo kuba kisa wnglaio khe no hai khe no borok santi moi khe no borok tonglai phaimani. Jog jog hai khe no phaimani. Hingkhe jokhon te nini Suba Raja ni obodan to chwng narwk lai kha. Goria hwnwi, biya kwrwi Goria. Khe bo chengjak mani khe nini 1744 salo bo thwimani hoite boni obodan narwkjago. Boni thwimani khe. Khe o hoite Toksakphani bongsodor tinini jora twi serial babe khogwini phaikho. Khe Toksakphani bereng swbabo boni kisa nailainai, hai mukhusto bo son tarik rok pogo, son naiwino salainai. Hai khe obo chwng khlai maya. Hwnkhe oro Toksakpha mwtai swkang mangwi bo biyal kwrwi mwtai hwnwi bo srishti khlaimani prothom. Bo khaino boni jormo wngkha Toksakphani wngkha nini ditiyo Rotno Manik Rajukto amalo Toksakpha 1690 salo bo jormo wngo. Hwnkhe boni boyos khaino 19 bosor boyoso khaino bo bwsa bwtwi arombo wngkha. Khe Chwngriti 1709 o bo jormo wngo. Boni bahanok Lengbakti khaino 1713 o jormo wngo. Khe mamlai boni takhu kusu ni bumung khe bano nini Rotorai. Rotorai khe ni bwswgo jormo wng 1720 salo bo jormo wngo. Hwnkhe bo swbani natin Muphukraini ni busuk. Rotorai bwsa ma phikha Koina Putro. Hwnkhe Thaisukti. Hwnkhe no boni bwsala ni bumung khe bano Champarai. Champarai ni jormo wngkha 1749 Khristo o bo jormo wngo. Rotorai, abo Champarai. Khe Champarai ni putro khe bo 22 bosor boyes o bo boni bwsa bwtwi wngo. Hwnkhe char jon putro, Maibangrai, Khulbangrai, Dongkarrai, Boromrai. Hwnkhe Boromrai ni boyos 1784 Khristabdo bo jormo wngo. 25 bosor boyos o kheno bo bwsa wngkha. Boni bwsani bumung khe bano, boni bwsani bumung khe bano Boromrai ni bwsani bumung khe bano Bijoyram. 1809 Khristo o jormo wngo Bijoyram. Hwnkhe boni Bijoyram ni bwsala hwnkhe bano Naturai. Naturai bo jormo wngkha 1843 salo bo jormo wngo. Hwnkhe 1843 jormo Naturai ni, haikhe Naturai khe bo 1843 o jormo wngkha khaino bo 1872 o khe bo poida ma kalha. Bir Chandra Raja bai khe mathlo kwsa khai bwhwi bwsa kwrwi sikla khaiwi. Khe gut paijwkno pai tobogwi kaijak ha khaino jado tisa manliya hwnwi bwhwini yakni mai masa liya. Jat thangnai si hwnwi para borok bai hwnjak khaino. Haiphano bo bwsa, ai bo bwhwini yakni mai masa ya phano bwsa le malai bile thasa thwlai tongba. O mai kaisa khuri rok khe bwhwi twi rok khok ta. Je paisi mana kha bwhwini haida. Paisi mana sikla bura hwnwi pengjak liya bondok boksa jak hwnwi. Aphuru bo 28 bosor de 27 bosor bura wngkha. Hwnkhe no bwhwi maliya, hwnkhe gut paijwkno nagwi no kai phaila. Bwhwini bumung hwnkhe bano Nondini. O Natrai bwhwi. Gut paijwk ta. Hwnkhe boni bwsala khorokbrwi. Mamla okra khaino Premanando. Hwnkhe bwhwi mangwi bosor, o bosor no sikla bura rok ba doi bwsa ma dobla agini borok rok ba. Hai bosor sa ya khaisi achai hi ma honglai bwla na. Hai phaji mas kaisa khe bohok rok tor ta. O hai. Hwnkhe no Premanando 72 Khristo o achaila. Buphayung Nepal Nondo, Hori Bondhu, Udoy Bondhu khai phaila. Hwnkhe aswk kwbang saliya, o kusungno sai thangsini hwnkhe no basodoro salai sinai. Khaino chwng khai bano Premanando ni buphayung Horibondhu ni chwng khe beren phaila. Hwnkhe no Horibondhu ni bwsala bumung khe Joy Kumar. Joy Kumar ni bwsala khe bano Nisi Chandra, Diba Chandra, Susanko, hwnkhe no Manik. Hwnkhe ang bai khe toksak pha chalaimani 10 kusung kala. Hwnkhe no o 10 kusungo bwswk bosor wngkha homala 1729 khe 44 jora toksak pha palaimani jora o aswk o khuiyo. Tei bo oro bul wngmanya. Aswk jora khaino o bosor bo kwthaio. Hwnkhe o kherphang toksak pha bo gothao. Hai khaiwi bo mao tei jodi se aswk bai hai khe ba painai ba chini Goria ba teisa hajar hajar bosor si omo le kwbwi ongya hwnkhe bwi research khlai nailang thung. Jodi se toksak phani mwtai wng tongla hwnkhe bano o subano bono chwng Goria hin manegwi chwng boni obodan narwklaimani. Tei laiwi kwrwi tei proman kwrwi o suba rajano chini toksak pha bo obodan narwkmano no bosor bwrwkno khalai barogwi, posa barok laiwi, misil pung tang laiwi, o obodan narwkmano no chwng se abo biyal kwrwini mwtai Goria raja. Khe rabo raja soini bo. Khe Goria raja sing holaiwi. Goria mwtai sini hoya. Khe Goria raja. Khe o biya gwnang no bo Goria raja no hono. Khe biya kwrwi no bo Goria raja no hono. Khe Chandigarh ni dokhin digi oro rajdhani kaisa tongo. Tak phano tongo rajdhani, oro rajotto khlai phuru ni o gothona bo chwng bono no chwng tabuk kriti palon khlai lai. Khe gode gothok gothoya, gothoya khe swngphidi ano, gothoya hwnwi. Omo ba nai tongnai rok, jara nini viewers nainai borok se sasinai. Hwnkhe no biya kwrwi ni bongsodor tak Manik bai toksak pha khe 10 kusung kalha, bumung bo sawi khwna robai kha. Hwnkhe ani jora khe ani bumung khe Manik hwnjagwi, hwnkhe jara hoda rok nai tongnai rok, takhuk bukhuk nai tongnai rok no ang jotono no dhonyobad, ani kha bai khulumwi no aswk jora khe ani kok no ang pairwi rwjak kha. Hwnkhe tabuk